Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Beci beci cúkuriya añárar hókkor báiyaindór, midiya gurúfor báiyain. Onorá aijjó buzí nofaródde noniya. Keéngorí buzáitam? Aijjó eto bosór foijjonto, ki nam hoó, gurúfor mazé, gurúf bátor mazé, engori gorí uzor didde, engori gorí hotá hoidde, ín buzí kiyá nofarór? Ín uore amol nogoródde né? Buzí ar nofaríba onorá. Hás gorí Ruáingga koum ziín niki asé, aziya buzí lo, gom gorí buzí loiba. Aijja baade ar nohoiyúm. Ruáingga koumor nam asé dé, Ruáingga koumor ham nái. Ziín Rengunor mazé, Rengunor mazé zaiyóre nationality loiyé, hítara Ruáingga koum buli hoiyóre nationality nolo. Hítara Bangali, Indiyar, héndilla, tará sobut diyóre, taráre nationality diyé dé táibolla Rengunor mazé. Hé Farsi ola ar iyót asé. Ei Ruáingga koum nái, tuáñra Ruáingga koum hoódde kagos fán naiye, tará oinno decór koum sobut loiyóre kúci kúci asé, tará koumiyot bodoli félaiye. Yá buzí faijjó né? Tuáñr feçor bútottu óiye, feçor bútottu óiye zodi kafer ói zagói de óile, íba tuáñr koum no táke. Te ítara kúci kúciye tará de asé ki gorí félaiye? Bangali boni, Indiya ola boni, tará ki goijjé? Nationality loiyé. Ehón Bangladecór manúic zeré nationality loi faribá, Rengunor mazé kanunot asé. Te ítara nizor koumiyotoré bisi féli, nize bisi féli koumoré de asé, koumiyot bodolibolla tará de asé bout kisímor mehénnot goijjíl. Aung San Suu Kyi táite lóti. Ín kessú gorí no fare ítara. Ke nize bodoli félaiye, ziín asé híinoré, tuáñra zodi faró de óile tuáñra koumor hókumot gorí faribá, koumor lidar boni faribá de. Añára no faribá. Héen hoi Bormar hókumote zettót juab di félaiye, tóile taráttu decóttu nili diya foijjé de. Hotá buijjó né? Í Ruáingga no. Tuáñra Ruáingga buli hoi, eé? Íinoré zodi hotá hoódde óile guná óibo, kobira guná óibo. Kiyá tará kúci kúci bodoli félaiye de tolla nizor decór mazé. Hono Bangladecór no. Te hétolla hoóidde, onorá iín Ruáingga buli hoiyóre, nizor koum buli hoiyóre, guruf bátor mazé no tuilló, ítara zodi héndilla tuli faredde óile tará besa kina gorí faribó. Baár mulukor mazé. Tará nam di diyóre besa kina goijjí lage, ehón gorí no farer to. Hás gorí, e maiyafua zibá niki asé yá, ibá gom gorí fak maiyafua, ibá naforman maiyafua. Ruáingga koumor namor mazé zedún niki baár muluk ókkolor maiyafuain beggúne forda loiyóre gúre. Ibá lenda maiyafua, ibá magi maiyafua, zenakur maiyafua ibá. Ibáre honó gurúfor mazé no tuliba. Inor asá asé nila de. Ruáingga koum hoti, Ruáingga koumor torika loiyóre forda loi uçá foribó. Tóile híba Ruáingga hoi faribá de. Tuáñra hítara, tuáñrare honó dec loibolla, hók loibolla ham, hotá hoódde no ín. Tará dec loileyó, tuáñrar hók faileyó, tuáñrar koumor lidar boni no faribó ítara. Yíano mani loiba. Te hétolla hoóidde báiyain, iínoré onorá tuliyóre, hotá endilla hoór, endilla hoór. Iín oinno koume no hoór na, fura duniyar kafer mucrik uddá hoór Ruáinggar hotá. Ruáinggar hók, Ruáinggar rait, át hámaká át aibó. No aibó de no. Te iínoré nafak kudún kela tuliyóre de asé Ruáingga, Ruáingga buli hoiyóre, tuáñra koumoré de hoór. Endilla golot ham no goijjó Allar waste. Inor duara koumor beci beci nuksan. E hotalla hoidde báiyain, Min Aung Hlaing e ziyán hotá hoór. Añár decor mazé ki nái? Rohingya nái. Rongun Serang mazé nái. Héng hoódde kiyólla? Rohingya hodún asé, Min Aung Hlaing e no zane. Rohingya de Arkanot asé de na. Bormar bútore nái de híyan bilkul sóiyi, no de no. Héçe Rohingya giyé de híyan Rohingya nái héçe. Ín Bangali boniyóre tará héçe nationality loiyé de. Ín age buzá foribó onoráttu. Itará zodi bar mulukor mazé zin nationality besiyóre, koumiyot besi, din besiyóre bar mulukot giyé goi, hítara ekkán torika loiyóre tará de asé koumolla hotá hoi faitto de. Dec zodi alok goríyoró loibálla zodi ham goittó, toi hítarare añára gom hoitám de. Tuáñra de yá decolla goródde no. Tuáñr hók, right ziyán loi félaiyé Bormar hókumote, híyanolla bóliyoró fura duniyare insáf di, e right hók híyanolla bóliyoró koumottún aziya de asé mujahid uçá foijjé de. Zodi koumor hók right zodi no fadde óile mari loiyum hoódde híyanolla. Kiyólla Arkan hoódde yían Rohingyar zaga. Rohingya hoódde íba Arkanot táiren sa, Bormat táiren sa no. Yían añára de zulum gorí gorí óre hókumot goijjíl de na. Te hín buzá foribó onoráttu. Bidecor mazé nationality loiyé, Bangladecor nationality loiyé, Pakistanor nationality, oinno oinno zagar mazé nationality loiyé. Hín ódde Rohingya. Kiyólla? Hítarattú hók asé hoibálla. Kiyá tará mojbur on. Bormattú right no, Bormar mazé nationality no bodoli, bahár mulukot aiyóre afsar loiyé de. Hítarare Rohingya hoó za. Mogor ín no óibo, zín Bormar bútore loi félaiyé nationality, ín kiyamot aile foijjonto, meçi zodi Arkan ín beggún loi zaile foijjonto, Bormar meçi beggún loi zaile foijjonto, tará Rohingya boni no faribó. Yían sobse foila onorare hoó za de yá. Ín ar no goijjó golti hotá, golti ham no goríba. Te Allar waste buzíbolla kucíc goró báiyain. Tuáñra duha tuha dibolla kucíc no goríba. Duha dódde óile nizor duhar mazé nize foriyóre nize hálak ói zaiba goi. Etolla nizor zominolla, nizor hókolla, nizor raitolla, decor mazé hók loi, rait loi kengori zaiyum de, inor babote discussion goró. Nafak tafak kudur muntu aniyóre awaz dibolla, añárar matá gorom goríbolla ham no goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.